Piso capitanatsi shapish. Newa papuro machtachcha mishat nish tput shapan taranaya putamawa pi itariap watsapun ichinkoro machtachcha. Tarankia capitanatsi an capitan Orio Suro Orio presidente wasunturure ksutarankia nu Lucasi papur ori putamau tputs taru an misha Aristaruk ashpini natarankiniya. Aristaruk Macedonshuch tputsi Siru Tesalonash yakat tarankia. Urisha mpote kapun parango Ataramitishuche mputirini parankia Asiap watsapun namam shandachu ashirucha urisha namani anush sharunkins tairu sharurankini. Putamsha situnash yakat matayarankini. Uri papuro chinairu. Shana shantkush amikurishi napanksi. Shia istachpasinaya. Tarankia papurotsi. Ayu atu naparankia. Sheruni yusur sharuiruni tsurup chipara kitarankani. Itaru wayantapish iturpirankini. Watam kampusur shipipani kampustarankia. Ashkachu an mpute wanasir tununumam pinastaria. Tsuro iturpiashinuni Sirisa tushirankini wayantapish Panfilia natarankani. Mirash yakat matayarankini. Mira irisia watsapun yaktarini. Anush uriyo mbute nchitarit nachunkarankiniya. Arijandurushche yakat mbutirine parankia. Yap namacha. Atu. Italia watsapun nachinipa. Atusin. Shiash nachinipa. Tarankia uriyo. Yap namacha atu. Tarankana yusur natarankuni kampusur mansir tununurankia mputetsi. Ashiru champut apinch nataranksha. Shapan shar pinasarankia wanasir namama. Ashiri shapish nitununk tsur tushirankuni nchitaritap natarankini. Kretash tsur wayantapish iturpirankini. Salomonanunk wisararni iturpirankini. Anush nta kishpur kampustarankia. Ashirita apinch natarankini. Shapish arisianunk yakat matayarankiniya. Wisar suru Puerto Buenush matayarankani. Uru Minur Paz yutari Musamun nakchi. Masatamam kamirancha utayshuch westarini yuash kapung mankukana an tushimshacha ashirucha Minur Paz natarankuni kapung shaptarankini. Apinch natarankiniya. Ashirucha papurshat putse kamanirankia. Tsuro mashinancha nishuri minura kanatupshinkaini. Pap chayusur arankinasha nakchuni masat kachurini but patangakchu machiritatsini ichinkaru kanachachinipa. Misha papcha yana yankataru nepa. Misha karka itzantapa. Sia atashina. Tarankia papuro itarumpute payuranku ansha. Watsta nish wanasireja minurpas tamam watsipari ashrita nayani. Tarankia kinampansha watsta tarankitamta ashirucha uri ano kuk payurankia papuro kuk kapetarankia tputsha ichinkaru. Shanayani mayama nish tachich mikeruni Feniciash kuseni anshunacha minur paz kutamam waritaksha. Tarankanaya upeu sur Fenice Cretashtam. Tsur Tariya. Itaru Yap Shar Puku Am Tariya. Ashirucha Anunkash Kusamam Chinarankanaya. Anunkashiri Chinairusin Shar Puachinkaru Am Kambustaranku Tputsha. Naturitanacha Kambusur Kusenchu Sha Nayaniya. Maimunaha Charachich. Tarankanaya Ashirimbute Yunkashini Itzirersin Pshtairansi Natarankani. Kampusur Apusap Kapitunepa Atuni Wayandapshiri Iturpirankini. Itarupakich Nanatam Ashirankuni Kishpur Tap Shitar Ashirankia Yap Shar Yaku Ambem Chitamaru Kambusur Kayashinu Tsurumun Natu Yash Kusarankia. Kishpur Mbute Kapetku Yuwa Matayeni Takchini Ano Itarupinasarankini. Tsap Watsirita Itaru Kambusursha Mbutip Ship Kusaranko Apusap Kapetarankia. Ashirucha Mataimam Pinasarankuni Kambusur Ishuru Ipuspinasha Kapetarankia Mbutetsi. Yuarik Pitatarat Anuri Pakchinung Tsur Pai Mamatara Sheranch Ashirankiniya An Tsur Kauta Suru An Pakich Istarankia Ndak Kambusur Sumish Kapeta Mama Ashirucha Kano Itzireni Mikeruni Atusin Natuma Pakich Pinasarankana Itarushapish Itzirarankanaya Shersimput Patangatpa Atusin Wasikpa Turustamapa Mbute Kamuri Ashirankanaya Ashiransin Papcha Mashachimu Sirtimun Suru Patankaru Atusin Kamisa Kapungo Tapurirankana Ashirucha Ano Tapuriransin Mankutarisha Kambusur Mputetsimsha Tununutara Ashirankia Maya Waras Ya Kishpur Kiyunk Yacharankia Ashirucha Putam Shambut Pamushinkap Atuni Karkaretsini Musash Kapetarankani Sheruni Amputam Pute Chimutpa Atuni Mbutish Machta Ashpatam Yairuni Yana Kuiptini Kapetarankani Sheruni Wanipaha Nkutini Mats Yanurankani Kashchiri Nta Shar Yarankia San Tsankach Nta Yarankitamta Maya Kampusur Nta Yutariya Kiyunk Yacharankia Kishpur Punirankiniya Sitatsti Antara Chashirankuni Katunkse Nta Katunkuni Matun Kashimpach Ashirankani Ktsas Ipunpunaru Shari Ushacha Papursha Apusanan Chishairu Tsiatarankia Mashinangta Nuwa Kuki Tarankia Mayamsha Nuwa Kukinda Mashinarangsa Mayamsha Kretash Tsur Kasarangsa Na Napa Gudaritis Kiyun Kachiyaksa Gudaritis Macheti Itsanenchis Ashirucha na Nuwa Kuki Mashinantsa Atashina Siatia Mankis Manzarinspa Mapingtsa Kishpurtangtsa Kaba Mbut Ishuru Patangachia Itaru Kunkush Yangacheshini Ndambare Shurkutana Ati Nda Nkuti Atina Watam Apanch Nuwa Tiptiriwa Uru Apanche Mangonaktana Apanch Wana Wasunturure Shankaneru Nain Psan Nuwash Kuseru Nuwa Kamanirankia Papuro Punirinchpa Antati Sipacheshish Presidentish Shiamaripa Kusachpasha Tarankia Nuwatsi Putz Shiapa Sharurana Ano Ichingaru Apanch Tapachindachia Sipachashinchinaha Ndambari Tarankia Apanch Wasundururi Nuwatsi Ashiri Punirinchpa Mankis Kishpurtangsa Apanch Siatis Nuwash Wayarankia Apanchimun Manki Tatuktana nuwa. An tsiatsis shurakcha musasiripa waras ya tsurush kapet kachu anush tatsamchia yuwa panch kamaniranko ano. Tarankia papurut putsetsi. Atari atikush mus waras ya mankuta kapeta shitar ashirankia. Ktsas ipunpunar mataya rumats masatarankuni schirus mput ksutamapan maranchpa tanch ashirankana. Nkusampa iripichpa kapita tanusin waskamun 20 parasa tachirankana imurirni anpa natstamam waritarankanaya. Nanatanusin shitar ashirankana. Yusur nkusampa kapita tanusin imurirni na kingsi parastanda tarankana. Ano mashinarankusin sutamapan punirankana. Papcha maranchip masat kachinipa tarankana. Chachipi nkusam kiyakamashi mput natpa atusin yunkashishe kapetarankana. Yunkashishe ipunpunar kapetarankana. Shersin tanurankana sutamapani. Apa mikeru tarasichpa atanka tashirankana sutamapani. Mputish kan shtarankana. Anotsha yarwarankana mang shipanung yunkashish kapetpani mang atusin kano yarwarankana. Itarumanku tamapinkaksin tarankana. Suwapani atupsinaya tarankanaya. Itarupapursha papcha ksutamapan suwakachpa ashkachinarisin sisapa tsipatsa. Papur tarankia uriotsi urisha masinairu wasundurure. Waska turonkint tarankia kano wanum tororanchusin wanitarikan arap mshishitarat ashirangsha. Tarasitano papur yusur tsiatarankia. Tungankintsi chingarus watam ktsas ipunpura matayaru mats sutarus nda katungarangsawa marish tsipakachpasa katungerus kishpurtachpasa nasti tsipacheshis ndambare minamtiam puts nda yangachinchinaya ichingarus kchitachpasa ashirucha ktungang tsatashina siatsia. Tarankia papuru tairu katungats yayaru. Wapare apa. Tarankia tputs ichingarusinapataranch ashirankana. Papursha katungtse tataperu katungaranksha. Tputsha mang ksatar tarankana. Ksatam katungarankanaya. Washunan mbutich 276 tputs tarankana. Ichingarusin tashasharankana. Tashashairusi warina kungush kapetarankana. Pamushinkamama. Shapishar yaratu tsuro kamiran parankana. Itarunta natstarankana. Anush mashach wanasir parankanaya. Pure ashirankia. Ashiruchak sutamapansha. Amp matayani wanasir pare anunk mataya mama. Tarankana sutamapani. Ashiri matayeni atusin yunkashe waska turorankana. Anshuri kasarankana. Waska mbute kinshini mbam kasirango ano tapurirankana. Yusur kamis kapung shipanung itsiraranksin mputsha yusur natarankia. Mashachpi itaru arap mashachimu masateru maranchimun shtarankia. Ship kishpur chiru ashkamchu mpam shtarango. Ashirucha waras chachip tpo ashimbapo mbute patangarankia. Ashirucha sundarsha. Putamau tpuz pamagersin suwaswarusinapa atusin pachayani. Tarankana itaru urisha papuro tapachindapi atu. Watsta charintspa. Tarankia wasuntururetsi tputsetcha. Si ashpatamtis pamankam yasaris. Ashirisima kungush tsipusairus pamankankins mashachpi. Itaru si ashpatamtis da yasaris. Ashirisisa ichingarus tawaramun bot patangarangu armun pachiberus yachankins. Tarankia uriyo ichingaruni mashinarankuni ayu tarankini. Ashirucha tawaramun tawankatanuni mashachimun ichingaruni kitarankani. Minamtiam tputs nda yangarankia. Watam chatsiatsis papur chimuranku ano. Ichingaruni mashachimun kareteruni anshucha kamanirango. In tsur maracha sura. Tarankia anshuch tputs ya wanasir istarankanaya tunar tata. Nuwash tangtsa. Tarankanaya minur kishpurimuncha ashirucha sumas kapunk tashurankana. Chuchumama papursha shanchipuro papushishtaranchu sumasush kuruta ashkachu sumas kishpur kurakchu maksha shitungarankia suamama itarushtoranchu papurotsha u kamu ashiranchu kambipitara ashirankia anshutsha tputs ano pakersin wan patatsiatkusin int puts pachampan pare. Wadam mosash da tsiparanku itaru natuna apanch waneyanchia tsipachshapari. Tarankanayat putsi itaru papursham ka sinankata ashku sumasush pishtarankia. Itaru papuru u manarankinja putsha. Napankpani kapun mankachu musaspa tsipachia. Tarankusin kapunk napataranch ashirankanaya. Itaru wanasir tar ashirankia. Ashiruchat putsha shapish mangush chinairusin. Apanchpare. Tarankanaya martashchi tputsi urkar papio suru yuanung sumas tashurankana anung papi pank watsiri tarangia. Misha mashar kapung tarangtamta. Papi ya chinaku nuash mangi. Tairu anush tuchip marankinia. Itaru papio wapar wankui tarankia. Kishpur kanum taranku kishpuritam shupshirankia. Papur naperu apanchpa tsiatarankia. Papiom wapari. Papursha uwe wankuimun wayairu usha yararankia. Anush tsurush wankui washapan tarankanaya. Ashirucha papurush kusersin papursha ichinkaru ituyamamparankia. Kishpur ya chinarankashinchinaya. Ashiri anush tuchip tsup tarankani. Anshuch tputs yam ichinkoru istarankanaya. Ashirucha namam waritarankuni yu machiritani pishtarango anom ushtisin machiri yairusin yam chanatarankanaya.